السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، bout zagattú sual, bout kessú de asé báiyaindór fusár gorá, hás gorí bouaindóre, bouaindór maa baf ziín asé, baf maa ziín asé, iínor ziyaratolla hon sistem gorí ziyarot gorá foribó, keéngorí ziyarot za foribó. Ei ziyarator babote, baf maa loi dehá goríbolla, beraite zaibolla, iínor babote bout dhilla sual ókkol asé. Iínor juwab mazé hoó zadde, billahi tawfiq, ikhwani fillah, añárar córiyotor mazé al muashara bil maruf, zibá córiyotor mazé añárar kaida ekkán asé, wa ashiruhunna bil maruf. E ayat ibár giyan mazé saite gile añárar bouain loiyaré añárattú hondilla mamela gorá foribó, iín añáráre Allaye zanai diyé, Kuran Córifor duara zanai diyé, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame boyan gorí diyé. Éçe bútore nizor ekana guccí baf maa loiyaré taalluk rakón yián wajib. Ibáre silatur rahim buli hoó. Ekana guccí taalluk siri felón yián guná. Yiánor zoriya manúic jahannamot zaibo, jonnotottú mahrum ói zaibo goi, la yadkhulul jannata qati'u rahim. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé. E hotalla buliyaré bouaindóre, zettót mazé bou boni giyé goi, zamair tahátor mazé ói giyé goi, te zamair tahátor mazé ói giyé buliyaré baf maa loiyaré siri ói zai foribó, héen honó hotá nái. Ózate baf maar taalluk barabar raká foribó. Baf maa loiyaré taalluk rakón yián wajib córi'i, yani wajib córi'i. Yián biya diyé buli siri ói no zaibo goi. Lakin eçe bútore hodún dowabet asé, eçe hodún nizam kanun asé, monzokká no hín. Iín ede monzokká no, córiyotor mazé zendilla gorí hoiyé endilla. Zettót mazé zamair górot giyé, zamair ejazot sára niyoli no fare. Ar hóor hóri, yani zerfuar baf maa hítara zetúnot mone hoó etúnor mazé ibáre niyalaibó, loi zaibó, ordar goríbo, éilla no. Ibá zamair tahátor mazé zettót óiye, zamair hókum ahkam ibáttu mani za foribó. Zamaittúno córiyot mutabek nizor bouwore, ibár bouwor baf maa loiyaré aza gorón, taalluk gorón, beraite zon, iínolla fursa diya foribó. Ar noito gile dunú torofottún de asé ki ói zaibo goi, gunár mazé dunú torof bazi zaibo goi. Ibár mazé biya cádir mazé moza no óibo, zindigi bála no óibo, ocánti zindigi óibo. Fuain cáin óite ekana guccí beggún illere ocánti ói zaibo goi. E hotalla zamaiyaindóre hoó zar, bouaindóre hoó zar de ki, bouaindór baf maa ziín asé híinore mace mace ziyarot gorón, ek macor mazé ebbar ók, dibar ók, héndilla ekkana dur óile, ek bosóror mazé tinbar, sairbar, héndilla ziyarot gorón, yián zoruri. Ebbare ziyarotottú mana gorí no faribá. Ziyarot gorónottú mana gorí no faribá. Bou zamai duníyottú ekzonor hálot arekzonottú buzá foribó. Maze maze zamaittún gari no táke, tiañ foicá no táke. Ehón bou zamai tará ekkana dure. Tará buzábuzi gorí tarík uggúa thík gorón, thaim uggúa thík gorón, yián afzol beci. Zamaiye aññí zaito no dim, añáttu tiañ nái, bouwe aññí zaiyum, añár baf mare hámaká ziyara gorim, hoziya hondhol ibár zoriya ki ói zagói, nizor zindigir maze de asé gothbot ói zagói, mocákel ói zagói, sarasari ói zagói, maramari ói zagói, anbon ói zagói. Endilla no goijjó, Kurane zendilla hoiyé, "Wa ashiruhunna bil maruf." Bou zamai duníyone cúndor zindigi goriba. E cúndor zindigi yiánor zoriya tuáñttú fuain cáin óibo de, taráo cúndor óibo, góror maze cánti aibó, borkot aibó. Ekzonor uore arekzone zulum gore de héen no óibo, dunúzonor dormiyan maze zulum no aibó. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore e ham endilla córiyot mutabek solibólla buli añáre toufik douk. Ikhwani fillah, eçé ziyara zibá asé, ibár maze al ihsan al mutabadil, bouwottún zamair hálot buzá foribó, zamaittú bouwor hálot buzá foribó. Eçé góror maze ziín moslaha asé, tuáñra zindigi ekkán banódde yián, e zindigi banódde yián maze nuksan no ói fán, yián maze fosad no ói fán, yián maze hoziya hondhol no fán, yián maze sarasari no fán. Yar bade zamaittú ejazot lowa foribó. Zamair góror maze ó maa baf táke de óile, baf maa táke de óile, itarattúno murubbi ókkol, itararó ekkana saasita gorá foribó. Itarar loi ar de asé razi robbot óiyaré goille bála óibo, ar noóile góror maze hoziya hondhol óibo. Yar bade bout manúic ókkol endilla asé, ziyáindore góror maze loi zai, zamaire hoctho de. Ó góror maze héçe bout dhilla munkarat ókkol táke, golot ham ókkol táke, zamaiye hín dekér. Bout górot maze sasato bái, zeñçato bái, moto bái, iín loi de asé ki goré hodúne gaiththá guiththá ói táke, te zamaiye mana goré. Siziyan zamaiye hé halotor maze mana gorón yián hók raké kiyólla, óre de batel ham ókkol de tolla. E hotalla buli hoó de, ikhwani fillah, ziyáindore zettót maze hóborot di félaiba, ítarare ziyáindore hóborot di félaile, ítarare zamaiye zeéngorí salai, eéngorí salaibolla bóli kucíc goijjé, kiyólla zamaiye córiyot motabek salaitó sar, sasato bái, zeñçato bái, folana bái, dosana bái, iín óile ekkána giya gorón, open kúla hala, mana gorér, iín no gorá foribó, honó mikká fosad no fán, hoziya hondol no fán, eéngorí sala foribó. Allah tabaraka wa taala ye toufik douk, bou aindóre, zamai aindóre, hóor aindóre, beggúne buzábuzi goríbolla, ekzone arekzone ziyarot goráibolla toufik douk. Wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.